amiguitos, el día de hoy mi papá me está mostrando cómo prender una fogata para freír unas buenas chuletas, frijolitos. Y les digo que me contó mi papá que cuando tienen de agarrar las ramas para ponerlas, tienen de tener mucho cuidado, porque al agarrar una de las ramas y ven que aquí tiene un alacrán, lo avientan para que se quite el alacrán. O sea, agarro una rama y la aviento para que se vaya, se vaya. No hay de respirar el humo porque nuestros pulmones, pues, no, respirar el humo es muy malo. Nos hace mal para nuestros pulmones. Bye bye, espero que pasen una linda tarde. Adiós. Recuerden no respirar el humo y recuerden comer muy bien. Aquí estoy. Mi canal se llama Explorando con Matías.